MPA UNLF पांबई पार्टी की मपुंग ओइना थौदांग लौबिरिबा असिमक लेरमद्रबदी माइगै अदोमदा करी ओइरकदबनो जे हाइबा ngamदब फिबमदुनी असम राइफलगी माइगैदगी सटखिनबा वार्निंग तोरपा असि मसि खुतक्तगी मसि हंतोकदबनी मणिपुरदा लेरिबा मियामना पुन्ना थेंगमिदना ngasi फौ लेरिङै सिदा मरक्ता लोकल वॉलंटियर सिंगी असिगुमलाबा लान असिदा ngaktokpa kudung akhoi मियामबु शांति ओइना लेननबगी तंगदु लेताब ngamdriba pusi mahing asi ingna chingna leiba ngamnanabagi damakta haiduna uimpok nungsumgi sing haiba tare khameloki result bauda samna leiriba asigumlaba chingsang pareng asida aikhoigi pambaina lusingba miyamna khangnariba UNLF Manipur People Army MPA ge sigumlaba isilinau sing lami sanglup asina chingba aduga local volunteer sing punna sumain taudana thengkhang kayada hauja kayada thengnarakpa maitai da attack tawrakpa adu ngasi phawba defense tawduna lai hairiba masigi hairiba mafam ase MPA UNLF pambai party gi mapung oina thaudang lobiriba asimak leiramdrabadi maigai adomda kari oithokpa oirakadabano je haiba ngamdaba phibamduni adu ngasi di lubasina choba thaudang lobidana local volunteer sing taina pangbiya mateng pangdana miyamna pangbiya mateng pangdana thoninda thogdo kayadagi हौजिक फाउबदे खर मखैदि साफदुना लेरि हाइबसे PDCC की माइगेदगी थमजरी मरम अदुना हौजिकि हाइरिबा MPA UNLF पांबई पार्टी की सिगुमलबा लुप असिगी हौजिक कैडरजिंगना लेरिबा भनत्याजिंगना पोथादना ngahak lan lumpham oiduna maige songi prajabu manipurbu ingna chingna leiba adumlaba peace manipur oinana bagidamakta lalumpham oiriba mafam asibu asam rifle maige degi satkinaba warning torpa si masi khutak masih hantokadabani haibasi miyamgi apambani amsung PDCC gisu apambani haibasi mtang asigi press ki khudongchaba lorga thamjari aduga loina na aikhoigi mamang thaktagi irang asina hawruktingi mamangdagi kuki militant sing asigi su tawnadana leiribasi PDCC ki maigi digisu hanjana press ki kuthangda sarkar da government amsung manipur government da wakatuna dum lakjabaduni maram aduna su tawnariba khoigi kuki militant singi adugulba su tawnariba loop sing adugi extend tawgi wafam laglagadi madu PDCC ni yaba sungong ngamoy maram maduna manipur miyam su pandraba aduga magi sugi ground run thugairaga ngasi phawda leiriba si central government su manipur government ubiduna manipur parja miyam gi interest ta hairiba su extend tawgi thabaksima tawbiganu yariba kai masi khudaktagi su extend tawwa yaroi haiba PDCC ki phireba sibusu government central government su manipur government na gi mafamda appeal tawjari tawbiganu haibusini